Koya sucu me baleti keimami, e mate me baleti keimami, tu ga. Na ka au sa vakavinavinakataki tale tiko vei kemuni na qai yaco tiko mai. Da vakavinavinakataka tiko na cagi ni Yalo Tabu liwavi keda tiko. Rawa ni da cabe saka tiko mai ena loma ni vanua ni vakacagicagi eda tiko kina edaidai. Meda mai rogoca wale tiko ga na vosa ni Kalou. Da vakavinavinakataka tiko na sere eda rogoca tiko edaidai. Se vei na vanua eda lako tiko kina, e vei na vanua eda vakasaqara kina na vakacegu, na vakacegu e tiko ga vei Jisu. Sa koya na noda inuinui, sa rogo tiko vei keda na loma ni macawa oqo ni veiqaravi eda lako kina. Da vakavinavinakataka keda vakatale tiko ga na noda vulagi dokai. Sa dabe vata tiko kei keda ena siga edaidai na marama ni talatala Takalesi mai Viriviri. Ira bulabula vinaka. Da vakavinavinaka. Rawa ni mai tiko vata kei keda ena siga edaidai me na wasea tiko vei keda se cava na itukutuku talei e vinakata tiko na Kalou me nona o Suva, me nona o Viti, me nona na tamata vakabauta ena siga vinaka edaidai. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou na nona veivakarautaki kei na nona veimaroroi saka tiko ena loma ni macawa dua ni veiqaravi eda sa lako Vinaka ni sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama bale ni tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua, ni bula vinaka na cauravou kei na gone yalewa. Ni bula vinaka tale ga na isolisoli, na taci keimami na gone lalai. Vinaka taumada au vakavinavinakataka na Kalou na yakavi vinaka ni siga nikua, ni rawa ni soli tiko na icegu ni bula kei na kaukauwa me rawa ni mai tu cake ena yakavi vinaka nikua, meu tukuna ga na vinaka ni Kalou ena vuku ni nona veivakarautaki ki na noqu bula. Kila ni qo e dua na gauna marautaki, taleitaki tale ga vei au me rawa ni mai wasea kina na vinaka ni Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka, na yacaqu ga o Setereki Tuilovoni, au cauravou ni Natokalau, Matukulau, au vasu ena koro Kiobo, Kubulau, Bua, kau lewe tiko ga ni mataveitokani ena loma ni tabacakacaka o Nauluvatu. Vinaka, na Joni na kena wase 17, tikina e 3. Na vaqo na vosa ni Kalou: Ia sa i koya oqo na bula tawamudu, me ra kilai kemuni na Kalou dina e duadua ga, i Jisu Karisito, o koya ko ni a tala mai. Vinaka, au kila ni vuqa sara na ka lelevu e veivakarautaki kina na Kalou ki na noqu bula. Ia na siga vinaka nikua au na via wasea ga e dua na nona veivakarautaki na Kalou ena nona veivakarautaki na noqu bula me baleta na noqu cakacaka. Na kena, na yabaki 2020, na maliwa ni 2020 kei na yabaki 2022. Au sotava tiko kina e dua na gauna dredre na kena vakasaqarai tiko na cakacaka. Dina ga ni sa au rawata oti mai na noqu ivola ena Univesiti ni Ceva ni Pasifika. Io, au vakila ni via tadreva lailai na noqu vakasaqara cakacaka, na veivanua kece au biuta yani kina na noqu ivola kerekere. Au kila ni a sega ni mai sini tarai. Oti na noqu tauri vola e via rauta sara ga ni rua na yabaki na noqu toka i vale kei na noqu vaqaqara tiko ena vuku ni cakacaka. Ena loma ni rua na yabaki oqo, au kila ni dua na ka levu e veivakarautaki kina na Kalou kei na noqu bula. Sai koya na noqu rai tiko ga na noqu bula vakayalo ena kena sagai ga me vinaka me rawa kina niu rawata kina na veika levu e veivakarautaki kina vei au. Yabaki 2022, au na loma ni noqu vasaqaqara, salavata tiko kei na noqu masulaka tiko na Kalou na nona veivakarautaki ena noqu cakacaka. Ia au vakavinavinakataka na Kalou, na Kalou keda qarava ni Kalou dau rogo masu. Rawa me soli kina vei au e dua na chance meu lai tovolea tu mada ga na vuli cakacaka. Au biu noqu ivola ena Ministry ni Public Works, kau lai attach toka ena nodratou tabana na Department of Energy, na loma ni tolu na vula. Qo na attachment qo, kemuni na veiwekani, e sega ni dua na ka e saumi kina vei keimami. Sa mani toka ga ena vanua ni cakacaka oya me tolu na vula, oti ya mani mai gauna expire kina na contract ni attachment, au mani extend taka tale ena noqu via kila ga na cakacaka vata kei na veika eso meu rawa ni vulica. Oti na karua ni wasewase ni noqu attachment, sa expire tale na noqu contract. Au baci kerea tale me extend. Na loma ni ciwa vakadua na vula noqu cakacaka tiko, kemuni na veiwekani, sega ni dua na ka e saumi kina. Ia au vakavinavinakataka na Kalou, na gauna qai oti kina na katolu ni wasewase noqu attachment, sa tadola e dua na katuba ena kena vakarautaki e dua na noqu cakacaka. Au mani mai apply taka yani kina e dua na post, kau vakavinavinakataka ni na cakacaka ga ni nona veivakarautaki na Kalou, au rawata meu, e rawa niu rawata kina na cakacaka oqo. Kau mai via tukuna tiko ga kina na vinaka ni Kalou na yakavi vinaka ni siga nikua. Nona veisotavi na Kalou na loma ni noqu vanua ni cakacaka. Au kila ni levu tale na gaunisala e tadola kina vei au ni oti ga e rua na yabaki na loma ni noqu cakacaka. Dua na ka bibi na nodratou dau vakauqeti au tiko mai vale na kena tokoni tiko na itavi ni lotu, na mataveitokani, e vaka tale ga kina na veikacivi eso e tu ena loma ni lotu. Ko Kau vakavinavinakataka tiko kina ni qo e dua na gaunisala levu sara ga ni kena dolava e so tale na gaunisala levu, so na katuba me veisotavi kina na Kalou kei na noqu bula. Na loma ga ni rua na yabaki ni noqu cakacaka, au vakavinavinakataka tiko na Kalou ni mani mai sotava tale na noqu bula ena kena sotavi e dua na promotion ena vanua ni cakacaka. Kau via vakavinavinakataka tiko ga kina ni cakacaka ga ni Kalou e rawati tiko kina na promotion. Vaka na nona vosa e kaya tiko ni na promotion only comes from God. Dina ni da sa qai curu vou ena dua na vanua ni cakacaka, io na nona veilaveti na Kalou kei na nona favor dau tu vata kei keda. Au rawa ni vakajinijinitaka na yakavi nikua, kau via wasea tiko kina na vinaka ni Kalou. Vinaka, ena loma ni veika kece oqo, e tolu na lesoni bibi au vulica kina, kau gadreva tale ga meu wasea vei keda na dabe na siga vinaka nikua, vakabibi vei keda na tabagone. Na matai, na gauna e, na matai ni ka au vulica, na gauna eda tu donu kina ena mata ni Kalou, e sega ni dau vakatara tu na Kalou me sovaraka mai vei keda na veika vivinaka e dau via veisotavi kina ki na noda bula. Qai tukuni tiko ga na Maciu na kena wase 6, tikina e 33, meda vakasaqara matai na nona matanitu kei na nona yalododonu, na veika kece na qai muria ga mai na nona laini, na qai veivakarautaki ga kina na Kalou. Ya na matai ni ka au vulica. Na karua, na Kalou keda qarava e Kalou levu, Kalou e nona na vuravura, e nona na lewa, e nona na veika kece ga e tu wavoliti keda. Na veigauna kece keda lako curuma kina na dredre, me vaka na noqu lako curuma tiko mai na dredre ni vasaqara, au kila ni tu ravita na yasaqu na Kalou ena vuku ni nona veivakarautaki kei na nona veimaroroi. Vata kei na katolu ga ni ka au via wasea na yakavi nikua, na bibi ga vei keda na tabagone na gauna oqo. Kila na veika duidui keda lako curuma, na ka bibi meda kakua ni give up taka na noda vakabauta na Kalou, na bula ni noda vakabauta na Kalou. Kila ni bolei kina na noda bula, vuqa na gauna da sa dau tarabe. Ia na ka au vulica na yakavi ni siga nikua, na bibi ni noda sasaga tiko ga, da kerea na Kalou na nona Yalo Tabu me na veiliutaki tiko kina na noda bula kei na noda veiqaravi. Vinaka, na kena ka otioti ga na noqu veivakabolei ga, veivakauqeti tiko vei keda vakayadua na tabagone na yakavi nikua, na Dauvunau, na kena wase 12, tikina e 1. Kaya vaqo na vosa ni Kalou: Mo nanumi koya ka buli iko, ni ko se cauravou tiko, ni se bera ni yaco na nomu veisiga ca, ka ni sa sega ni toro mai na veiyabaki ko na kaya kina, au sa sega ni vinakata na ka oqo. Na ka au veibolei tale tiko na yakavi nikua vei keda kece na tabagone, na vanua duidui keda tiko kina. Kila ni se tu donu tu na icegu ni bula. Na noqu veibolei ga vei keda na yakavi nikua, meda soli keda yani vua na Kalou, meda soli keda yani ena cakacaka ni Kalou, meda tikitiki ni nona veiqaravi na Kalou ena vuravura keda bula kina. Baleta ya duadua ga na gauna se tu vakavinaka kina na noda bula kei na noda kaukauwa, ka nuitaka kina ni da na bolei kina vakalevu na tabagone ena yakavi nikua. Vinaka ni mani mai tiko, mai dua tiko na noqu tukuni yalo lekaleka sara, sa vaya na kena levu. Vinaka. Na da vakavinavinaka tiko ena rogo ni tuku ni yalo eda sa rogoca tiko edaidai, sa dau veilaveti na Kalou. Tu cake mada, vakasausau mada vua na Kalou ena siga edaidai. Vakasausautaka na Kalou, vakasausautaka na nona vosa eda rogoca tiko. Sa dau veilaveti na Kalou. Sa dina sara. Kevaka e dua na ka mo vakarautaki iko nikua, vakarautaka me sucu vou na nomu bula, me sucu vei Jisu Karisito. Me na matata kina na nomu ilakolako ena gauna bolebole eda sa lako curuma tiko. Da vakavinavinakataka tiko, da rogoca tiko na tuku ni yalo nikua. E yabaki dua veimama sa veilaveti na Kalou ena nona vanua ni cakacaka. Kevaka sa yaco vua na cauravou ya, rawa ni yaco vei iko, rawa ni yaco vei au, rawa ni yaco e Viti ena siga edaidai. Dolava tiko na lomamu, vakarautaki iko tiko, vakarautaka tiko na qele ni lomamu. Ena kena lutu na nona vosa na Kalou, me vakatawani kina na nomu bula, me rawa ni dua na ilakolako vou. Na ilakolako ni cavuikalawa, me rokovi ka dokai kina na Kalou. Eda sa vakarorogoca oqo na ikarua ni tuku ni yalo mai vua dua noqu itokani ena yakavi ni siga edaidai. Jeremaia na kena wase e 17, tikina e 7, vaqo na vosa ni Vola Tabu. Sa kalougata na tamata sa vakararavi vei Jiova, ka sa nuitaki Jiova ga. Bera niu tukuni yalo na yakavi ni siga nikua, taumada au vakamacalataki au ga vakalekaleka. Na yacaqu o Jotame Cati, cauravou ni Namalata, Vanuabalavu, Lau. Au vasu i Tuatua, Koro, Lomaiviti. Dua na itavi dokai meu mai tu cake ena yakavi ni siga nikua, meu mai tukuni yalotaka na cakacaka ni Kalou ki na noqu bula. Vakalekaleka sara, na gauna se tiko kina na secondary, se fomu 5, rua na ka lelevu a yacovi au. Au a coqa ena tolo ni gaunisala. Kena macawa tiko ga oya, tauvi au e dua na mate. Au davo tu i vale vula rua, au sega ni toso rawa. Loma ni vula rua rau masulaki au tu na noqu itubutubu. Turaga na tamaqu kei na marama na tinaqu rau masulaki au tiko. Sa lai cava na karua ni vula, rau qai masu, qai vaqo na qaqa ni masu ni turaga na tamaqu. Turaga, ke ni vakabula na cauravou oqo, ena solia na nona bula me dau colata na nomuni kauveilatai. Oti ga e rua na macawa, sa tekivu me yali yani vakamalua na vo ni tauvimate ka vauci au tu. Sa qai soli vei au na itutu ena keitou tiko sara tiko mai Savusavu i Tacilevu. Gauna oya sa tekivu tauvimate tiko kina na turaga na tuirara ni valenilotu ena loma ni tabacakacaka o Tacilevu. Qai soli vei au meu tara na itutu vakatuirara. Noqu itavi na veisiga tabu, mo dau veikidavaki, kacivaka na cakacaka ni Kalou ena loma ni macawa. Basa tiko noqu sa cabeta na fomu 6, au dina ena kena qaravi na itavi. Au tutaka na kena qaravi na itavi, lotu masumasu au tu kina, lotu na sigalevu kei na lotu na yakavi. Mai na fomu 3 ki na fomu 5, ni dau out mai na result, dua na ka na noqu dau maduataka tu na kequ maka. Ni out mai na result ni fomu 6, na noqu dinata tu na itavi ka rau sa vataqara vei au na Kalou meu cakacakataka kina lomana. Au sega vakadua ni vakadinata se au kurabui na levu ni maka au rawata. Ka levu tu ga kina na vakavinavinaka vua na Kalou. Dewa mai na fomu 7, sa lai curu i bure, sa tekivu vakaweleweletaka na itavi ka rau a cabori au kina na turaga na tamaqu kei na marama na tinaqu. Tiko i koronivuli, sa dau kerei tu me dua e dau kacivaka na cakacaka ena loma ni macawa, me tuirara, me dua e dau veikidavaki na veisiga tabu, me vaka ni ra dau lesi tiko yani na ilesilesi ni dauvunau ena neitou koronivuli. Me dau tukuni mai vei au sa tekivu me dau sa tiko na yalo ni madua, baleta ni da curu i bure. Sa tekivu biliga na itavi. Sa tekivu vasega, sa tekivu ceba. Na loma ga ni nona veikacivi na Kalou sa tekivu mo vakalatilati tale kina. Loma ni yabaki ya a qai rua na mata ni katuba. A qai tadola e mataqu, dua saga mo rawata na noqu vuli, mo rawata tale na maka ka rawata na fomu 6. Au sivita na 300 out of 4, ko na English plus best three. Qai saga tale, au sa kaya vei au, au kaya i lomaqu, kevaka au sa rawata na fomu 6, au na rawata tale ga na fomu 7. Karua ni katuba qai tadola na kena sagai meu curu ena cakacaka ni bokobuka. Ka ni rarawa ni kena dau ceba ena gauna ni lotu, ni sa yalataki keda oti vua na Kalou. Qai sogota na mata ni katuba qo na Kalou, matai na noqu sasaga meu lai curu na bokobuka. Na tabana ni veiqaravi na bokobuka, qai sogota na Kalou. Kena karua noqu saga na noqu veitarogi ni fomu vitu. Mai na sivita na fomu ono, sivita na mamaka na 300, qai fomu vitu, sa toka ga na 270. Vaka qai jiji na yaloqu. Au qai vataroga na cava e vakina vaqo. Qai vaqo na vosa na turaga na tamaqu vei au. Vakasamataka na nomu a tauvimate tu. Nomu a sa yalataki mo dau veiqaravi, mo dau cola na ikauveilatai ni Kalou. Gauna o lai tu kina i bure, o qai cebataka tiko. Soli vei iko na itavi mo dau veikidavaki, o ceba. Soli vei iko mo tu i rara, o vasega. Na Kalou e dau raica na noda itavi, na noda cakacaka, se na noda bula ena veisiga. Rua na ka lelevu o vulica kina. Na nomu dina vua na Kalou, ena qai dina vei iko na Kalou. Na gauna ga o sa tekivu ceba tani kina, se o tekivu vakasega mai kina vua na Kalou, ena dau sogota na Kalou eso na mata ni katuba me vakavulici keda kina. Ni se o koya duadua ga na ka iko na rawa ni rawata kina na veika ena bula oqo kei na bula sa bera mai. Ni mani tiko saka na lewe ni vavakoso ena loma ni wasewase. Tiko saka na italai ni Kalou. Duri sara vakalekaleka mo tukuni yalotaka vakalekaleka na veika sa vakayacora na Kalou ena noqu bula. Siga balavu sa vakasaga na kena levu. Praise the Lord. Au na yacaqu o Enirita Jacinta Tulaga. Gone yalewa sara mai Tuvalu. Vakawati sara tiko i Nakolusule, Naitasiri. Sa kacivaka tiko mai na yacaqu na siga nikua. Sa oti tiko na siga levu. Meu mai tu vakawa tiko ga vei na tukuni yalo. Sa yaco tu mai au i colo i kei. Sa tukuna mai vei au, sa soli ga vei iko ko e 2 na miniti me sa vakarautaka tiko e dua na vunau. Na tuku ni yalo e dau vavarau tiko, e dau tuvana vakavinaka tiko na nona vosa. Na siga nikua, au sa mai tu ga meu tukuna tiko na nakasa ni Kalou ena noqu bula. Meu tukuna tiko na ka vinaka kece na Kalou cakava ena noqu bula. Ena warai na vunau na siga nikua. Baleta na ka levu, na ka lailai kece ena noqu bula, e qarava tiko na Kalou duadua ga. E dua ga na ka au via tukuni yalo tiko nikua vei keda kece na tabagone, keda kece na vakawati gone, na bula ni veiwatini gone. Au talaki tiko mai noqu tubutubu mai Tuvalu meu mai vuli tiko ina USP. Sa oti e tolu na yabaki, otioti ni yabaki noqu vuli, qai sa takoso tiko e dua na viavia qase sa yaco tu mai vei au, meu au sa vakawati. Sa guilecava tu vei au na noqu tubutubu, na vanua au bau mai kina, na inaki dina au bau mai kina. Au sa gadreva na yaloqu meu sa vakawati. Io, e warai me dua na ka e tiko vei au. Se bera ni rawa niu qaravi au vakaiau. Au qai vakawati. Sa sogoca tiko mai o yau na noqu tubutubu, na tamata ko dodonu me qaravi au tiko. Au qai tutu i delai ni vanua oqo, vulagi. O yau ga, o tamai Nada, ko au sa tinia tiko me dua noqu itokani. Sega e dua nona cakacaka, keirau se gone ruarua tu. I loma ni vuvale ni tamai Nada, dua ga e cakacaka tiko. Au qai sa sotavi tiko e dua na bula dredre na itokani. E dua na ka au dau cakava tiko na noqu bula ni tekitekivu, na noqu bula vakawati, au qai masu. Au dau tagi tiko, e rua ga na ka au tagi tiko kina. Turaga, tara na yalo na noqu tubutubu mo vosoti au. Karua, vakarau vakavinaka tiko na yaloqu, na noqu bula, me tekitekivu vinaka na noqu vuvale ni au sa digitaka. Au qai dau masu. Au madua na tore tiko na telefoni, meu qiriti tale, lesu tale i Tuvalu, meu kere ilavo, seu kerea na cava, au madua. Au qai dau masu ga. E yaco tiko dua na yabaki ya, sa vukete tiko o yau na neirau ulumatua. E warai vakadua ni dua e veitaratara tiko i vale, ka e dua sa kaci ga mai gaunisala. I Eni, vakai e dua na motoka e kele tiko qo e vulagi. Au qai rai tiko yani i tuba ena vanua keitou tiko kina. Qai raici tiko na tamata e tu mai tuba. Na noqu nana. Na marama na tinaqu. Koya nona sobu mai ya, koya sa tagi tu na vanua au tiko kina, na bula au sa bula kina. Warai meu vakabauta tiko koya. Au qai tukuna ga vei koya, na noqu digidigi qo. Au qai masulaki tiko noqu vuvale. Sotava tiko o yau e levu na dredre noqu itokani. Warai me ka rawarawa na vakawati gone. Warai me ka rawarawa tiko na murimuri tiko na e dua na idigidigi, e warai me e dua na tekitekivu foundation vakavinaka. Au qai masulaki tiko noqu vuvale. Sotava tiko e dua na turaga noqu lewe ni vale. Nona cakacaka ga na mateni. Au qai dau masulakitaka tiko na bula na watiqu. Me yaco mai nikua na siga au tu lavo tu qo. Warai meu vakaukauwataka tiko me bite na mateni. E automatic ga mai na nona oti mai. Ko au vakabauta tiko kei na vosa ya, na ka kece ga e vagauna. Au qai dau vakavinavinaka tiko na Kalou. Na ka kece dau vakarautaka tiko na Kalou na noqu bula. E yawa tiko noqu vuvale vakadra. I Viti kei sa voleka ga vei au na noqu vuvale ni lotu. Na vanua au veiqaravi kina kei vakalotu. Au vakavinavinaka tiko kina na Kalou. Warai vakadua ni noqu vakaloloma tiko i loma ni delai ni vanua oqo. Baleta na nona vakarau tiko mai vei au i noqu bula ina veisiga yadudua. Karua na ka au via tukuna tiko vei kemudou, Na noqu tukuni yalo tiko nikua, na bula nei rau gone yalewa. Na yabaki 2023 sa kacivaka tiko mai, o koya sa davo tu ga, sa warai ni vosa, sa bobo tu ga. Sa warai me dua na ka, na yaguna, me biuta e rua tiko na ligaqu vaka qo, e a na ka levu na ligana. Sa levu na ka e tukuni tiko mai, au qai tukuni tiko vei neitou tata, takau, kau mada i loma na private doctor me raice. E levu na ka veitukuni mai, qai tukuni tiko mai. O koya e tauri tiko o koya, vaka nona rairai, nona taumate, o koya vaka me mate tiko nona uto. Au qai tukuni tiko vei koya, e vica na isau me rawa ni cakava, e tukuna o koya, e dua na echo, e dua na gauna, 320. O cei me kau mai, e kau mai vei na ilavo ya? Au qai tagi tiko ni vanua ya, au qai masu. Dua ga na aua ni oti sa tukuna mai na vuniwai, kemudrau na veiwatini, na vuniwai sara ga koya e dodonu me mai qaravi tiko na uto ina vanua oqo. O koya sa voleka tiko mai oqo ena 2 na kaloko. Kemudrau sa redi tiko me kau na luvemurau? Sa donu, io, sa donu. Qai kauti tiko yani, cakava kece na ka kece. Na ka kece vakailavo tukuna mai ni turu tiko e dua na bogi ya 700. Ni sele tiko e 10,000 vakacaca. Warai me na ka rawarawa ni rogoci tiko e dua na fika levu tu vaya vei keirau vakaveiwatini. Au warai vakadua ni yalolailai na siga ya, au qai dau masu. Au qai claim taka tiko na vica na promise e tiko ni tiko loma ni Vola Tabu. Au qai tagi tiko vei na Kalou, qai sole mai o koya, qai tukuna mai, kemudrau sa transfer tiko e dua na hospital ka vou tiko, na Sai Prema, i kea e Nasese, e dau qaravi ga na gone, o ratou na uto, qai free of service. Praise the Lord. Vakavinavinaka tiko au na Kalou na ka kece tu ya e vakarau tiko. E flow tiko ga na ka kece baleta na tukuni na vola ni Vola Tabu, na vosa ni Kalou e vola tiko ina Proverbs 5:3 and 6, e vola tiko vaka oqo. Trust in the Lord with all your heart and never rely on what you think you know, and he will direct your way. Vinaka vakalevu. Dolava tiko na lomamu, na yalomu. Sa vakarau tiko na vosa ni Kalou me na lutu ena kena qele ena siga edaidai. Vakarautaki iko tiko. Rogoca tiko na tukuni yalo sa yaco tiko edaidai. Kevaka sa vakayacora oti na Kalou, e rawa ni vakayacora vei iko edaidai. Kevaka se bera vakadua ni vakayacora nomu vale, na rawa ni yaco yani kina na itukutuku talei, na itukutuku kei Jisu Karisito, ke o dolava na lomamu ena siga vinaka nikua. Vakarautaka na yalomu, vakarautaka na lomamu. Ke sa yaco oti vei tinai Nada, e rawa ni yaco tale ga vei iko na nona veivakalougatataki kei na nona veisereki na Kalou. Vakanuinui ena siga edaidai ni da na dolava na lomada me kakua ni lako siviti keda na macawa oqo. Na macawa oqo me cakacaka na Yalo Tabu ki na nomu bula. Me cakacaka e Suva, me cakacaka ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Me cakacaka ena lotu vaKarisito, me basika na irairai kei Karisito ena noda bula, na noda vuvale, ena noda lotu, ena gauna vinaka eda sa lako curuma. Sa vakarau me sa tekivu na noda lotu ena siga edaidai. Au sa vakanuinui ni da na dolava na lomada, na yaloda. Kerea tiko na Kalou me na veivakarautaki vei iko ena ikaono ni bogi eda sa lako curuma saka tiko edaidai. Kemuni saka Jiova na neimami Turaga, sere masu sa laga edaidai, ko ni sa tamaki oti tiko kina, ni ko ni sa tiko ena vanua na iqele ni soso tabu keimami soqoni tiko kina ena siga edaidai. Keimami yalo vakacegu na Kalou ni keimami qaravi kemuni ena macawa dua saka oqo. Na macawa dua ni kena vakasaqarai na yalo. Na macawa dua ni kena vakasaqarai na nodra bula na luvei keimami me ra vakalesui vei kemuni. Mami vakanuinui na Kalou ena siga edaidai ni ko ni na rogoca na veiqaqa ni masu sa cabo, ni na rogoca na veitukuni yalo sa yaco edaidai, me na yaco tiko kina na lomamuni. Ni kakua ni biuti Viti, ni kakua ni biuta na lotu Wesele, ni kakua ni biuta na veimatalotu vaKarisito, me tiko ga kina na cakacaka ni lomamuni, me rawa ni qaravi kina na cakacaka ni veivakasaututaki vakayalo ena nodra vakalesui na tamata me ra lesu vei kemuni ena siga edaidai. Mami sa cabora vei kemuni na neimami veitorovi vakayalo ena siga edaidai. Na nomuni vosa ena tau, na itukutuku kece keimami na rogoca, mami vakanuinui na Kalou ni ko ni na veivakarautaki kina. Ni na vakalutuki kina kena qele dina me tubu ka dre ka vua, ni ko ni sa veivakarautaki kina na Kalou. Keimami sa qai masu, sega na yaca tani keimami sa masuta, na yaca ga ni Luvemuni o Jisu Karisito, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Sa cavuta na veikidavaki ena siga edaidai. Ni sa kidavaki saka tiko na veitokani vakayalo, ni sa tiko ena loma ni vanua ni vakacagicagi eda mai qarava tiko kina na noda veivakalotutaki ena siga vinaka nikua. Ni sa kidavaki saka tiko na neimami vulagi dokai. Eda vakavinavinaka ni ko ni bulabula vinaka, ka rawa ni ko ni vakaio mo ni mai domo ni Kalou e Viti, mo ni mai domo ni Kalou ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma, mo ni mai domo ni Kalou ena veimatabauta vaKarisito era sa dabe edaidai, me ra rogoca se cava na itukutuku talei ko ni via vakadewataka ena siga edaidai. Keimami sa kidavaki kemuni ena bula vinaka kei na marau. Ni sa kidavaki saka tiko na itokani vakabauta ko ni dabe saka tiko ena siga edaidai. Kemuni na lako tiko ena veitolo ni sala, ni vodo tiko ena tolili. Keimami sa kidavaki kemuni ena yaca ni Kalou na Tamana, kei koya na Luvena, kei koya na Yalo Tabu. Ni da na tiko ena siga edaidai ena dolava na lomada, me lutu na vosa ni Kalou, me tubu ka dre ka vua, me rawa ni basika na veivakalotutaki ena macawa dua oqo, me basika kina na irairai kei Karisito. Ni sa vakalesuya mai na irairai kei Karisito ki na noda bula, noda vuvale, ena veimatabauta vakabauta vaKarisito eda sa tiko kina ena siga vinaka edaidai. Noda ituvatuva saka ni lotu, ni oti ga oqo ena lagati vei keda na matai ni sere, ni oti ya ena dua na masu, oti ya sa na tau tiko na vosa ni veikidavaki, wili na lesoni, laga tale na sere ni vakavinavinaka. Eda sa na solia sara tiko na gauna vua na noda vulagi dokai, na italatala ni valenibula, Takalesi Maiuruviri, me na cavuta tiko vei keda na vosa ni Kalou ena yakavi bogi vinaka edaidai. Eda sa sureta na matasere me ra sa tu cake, me sa lagati vei keda na ikawalu ni sere me vakacaucautaki kina na noda tiko ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na sere. Sa qarava na Kalou na masu. Vei Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami sa yacova saka mai na veimama ni yabaki. Keimami sa kalawa ca. Na ikavitu ni vula na Tamai keimami, na wasewase levu ko Suva. Na kena veiliutaki na Kalou na Tamai keimami na siga vinaka nikua. Marau na yaloi keimami, reki na yaloi keimami na Tamai keimami, ni keimami sa vakanuinui vua e dua na Kalou bula. Na Kalou sa sega vakadua ni yalani keimami rawa na nona loloma ena dua na gauna. Keimami laveta na yacamuni na Tamai keimami, o kemuni na Kalou ni veikalou, na Tui ni veitui, na Turaga ni veituraga. Ni sa bula edai, ni bula e loma, ni bula tale ga na ivakataotioti kei vuravura. Kemuni na Alifa kei na Omeka, kemuni na Molibota, na kedra maliwa na soni na Tamai keimami. Na nomuni vosa sa cina kina vei keimami, sa rarama tale ga ki na neimami gaunisala. Sa itutu ni yavamuni ko vuravura, Turaga na Tamai keimami, sa nomuni tikotiko vakaturaga o lomalagi. Keimami cabe na luvemuni na Tamai keimami ena siga vinaka nikua. Keimami vakanuinuitaka tu na Kalou. E sega tale na inuinui me keimami na vakararavi kina ena vuravura oqo. Sa i kemuni ga na Tamai keimami. Vinaka vakalevu na bula levu ko ni sa solia vei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na nomuni veituberi, na nomuni veidusimaki. Turaga na Kalou, me keimami na kaya vata ga na Turaga ni sa rui ka talei ko ni sa tiko vata kei keimami na nomuni tamata. Keimami dabe ena vakarogorogo. Keimami dabe Turaga ena vakanamudini na Tamai keimami. Ni keimami sureta, ni keimami gadreva na Yalomuni na Yalo Tabu me mai tiko vata kei keimami ena ikaono ni bogi na Tamai keimami, na bogi vinaka edai. Keimami gadreva na nomuni lumu. Keimami gadreva Turaga na nomuni Yalo Tabu me sa liutaki keimami, me vakasulumi keimami, me vakacilavi keimami Turaga na Yalo na Tamai keimami. Sa malumalumu Turaga me waraka na nomuni vosa, me na vosa mai vei keimami, me na talaucaka kina na neimami bula na Kalou, me na lutu kina na neimami bula me vo e 30, ka vo e 60, ka vo e 100 na Tamai keimami. Me cina, me rarama tiko na neimami bula ena veigauna kece sara me bula. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni iliuliu na Tamai keimami. Liutaki keimami ena wasewase levu oqo ko Suva. Keimami sa veinanumi na Kalou ena qaqa ni masu. Vinaka vakalevu na bula vinaka kei na marau. Vinaka vakalevu na bulabula na Kalou, na vuvale, ni veiliutaki Turaga, na vuku vakayalo, na kaukauwa vakayalo. Kei na liutaki na nomuni wasewase levu ko Suva, sa cavuti ena vakavinavinaka levu vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, o ira na veitacini vakaitalatala. Ira Turaga era tu ravita na Kalou. Liga matau Turaga, ni kena qaravi tutaki na cakacaka yaga ni lomamuni. Turaga na Kalou. Gadreva na nomuni veiliutaki, na nomuni veituberi. Turaga, me yaco ga na lomamuni na Turaga, na nomuni veiliutaki ena nodra bula. Uasivi ira kina Turaga na kena colati ka vosoti na Kalou na cakacaka yaga ni lomamuni. Ki na neimami vanua vinaka oqo o Viti na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni matasere vinaka, e rogorogo totoka, e talei, e uasivi na Kalou ni keimami rogoca na nomuni sere. E vakauqeta na mata ni yaloi keimami. Keimami rogoca na Kalou na voqa ni domodra na Tamai keimami. Keimami kila na Kalou ni ko ni sa tiko vata kei keimami na bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na draki. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Jiova Jaire na Kalou sa dau veivakarautaki. Imanueli na Kalou sa tiko vata kei keimami. Jiova Sama, Turaga na Kalou sa lesu vata mai na neimami veisiga ni mataka. Turaga, ni qai solia vei keimami na vakacegu na Kalou. Na vakacegu sa sega ni solia ko vuravura. Ia Turaga mo ni solia duadua ki vei keimami na siga vinaka nikua. Me rawa ni keimami suka e ke Turaga, keimami kakua ni suka tale wale. Keimami suka na vakacegu, keimami suka na galala, keimami suka Turaga, ni keimami sa vakani vakavinaka na mata ni yaloi keimami. Ni keimami rawa Turaga na lai matanataka na Kalou na veika ko ni sa vakavulica vei keimami ena siga, ena bogi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni tamata. Turaga, na tukuni kataka na nomuni vosa ki vei keimami na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na yalo na Tamai keimami. Vinaka vakalevu Turaga na bula na matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga na qai vakalevutaka tiko Turaga na bula ni veisemati. Vakalevu, vakavukutaka tiko Turaga na veika Turaga gagadre tu kina na nomuni tamata. Me yaco tiko ga na lomamuni na Kalou ki na nona bula, ki na nona matavuvale. Vinaka vakalevu na Kalou na siga vinaka nikua. Ni qai vosota na neimami malumalumu. Liutaki keimami tiko Turaga na bogi vinaka nikua, nomuni kaukauwa kei na nomuni savasava. Keimami sa qai masu na Kalou, sega na yaca keimami masuta. Yaca ni Luvemuni ga Jisu Turaga, ko sa vakatavulici keimami na masu vata ka ra kaya: Tamai keimami mai lomalagi, rogoci na yacamuni. Mai nomuni matanitu. Solia mai vei keimami na siga oqo na kakana oti. Bokoca mada na neimami ivalavala ca, ka keimami sa bokoca oti vei ira sa ivalavala ca vei keimami. Kakua ni kauti keimami ki na bera, mo ni vakabulai keimami. Sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, Ia lagilagi. Sega ni bula. Na sa vale. O yau saka. A tiko saka na ilesilesi ni Bose ko Viti. Ni sa dabe saka tiko na marama na italatala ena loma ni tabacakacaka ni bula. Au tu cake ena yakavi edaidai meu gusudra saka tiko na veitacini vakaitalatala, na iliuliu ni wasewase levu ko Suva, na turaga na italatala qase. Gusudra na ivavakoso, na veitacini vakatuirara levu, veitacini vakaivakatawa, meu cavuta na neimami veikidavaki ena yakavi talei vinaka edaidai. Keimami vakavinavinaka ni ko ni bulabula vinaka, rawa ni ko ni vakaiotaka na veisureti. Rogo saka tiko yani vei kemuni ka ko ni sa kacivi saka tiko kina mo ni sa ivakatamate ni Kalou, mo ni mai tukunikataka tale mada e Viti, ena lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na itukutuku kei Jisu Karisito ena siga edaidai. Sa vakanuinui saka tu na wasewase levu ko Suva. Sa vakanuinui tale tu ga o ira era vakarorogo tu mai ena biau livaliva. Sa vakanuinui tale tu ga na ivavakoso rabailevu vaKarisito eda sa tiko edaidai. Na itukutuku e vakarautaki mai na tabacakacaka ni bula, ena sega ni dua na ka e vakavotaki ena bogi edaidai. Ena mai talai taucoko sara ena ika6 ni bogi me ra na suka i ke na nona ivavakoso na Kalou. Era sa yalo vakacegu tale ga o ira vakarorogo tiko mai ena mona livaliva, ni ra sa rogoca na itukutuku talei kei Jisu Karisito, ni sa vakani kina na lomadra kei na yalodra, ka sa dua tale ga na ikaukau vou ena gauna bolebole eda sa lako curuma saka tiko. Au mai tucake saka tiko meu cavuta e vica na mala ni vosa dravudravua sara meu kidavaki kemuni kina ena yakavi edaidai. Sega ni balavu, sa vaka tiko ya na kena levu. Na sere ni noda vakavinavinaka ena siga edaidai me vakavinavinakataki kina na vosa ni Kalou. Kerei eda raica vata na ika108 ni sere. Kevaka sa kune na sere oqo, sa kerei meda sa tucake meda laga vakadomoilevu, vakavinavinakataki kina na nona vosa ena talai tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua. Na ka vosa ni Kalou me rogo vei keda na yakavi ni siga nikua, na imatai ni lesoni sa kune mai na ivola ni Vunau na Soro, Vunau ni Soro na kena wase 13. Tekivutaki na noda rogo lesoni mai na ika-45 ni tikina me yacova ni sa wili oti na ika-46 ni tikina. Kevaka sa kune, sa noqu itavi meu vakarogotaka yani. Ia, ko koya sa vukavuka me dresulaki na nona isulu, ka me kua ni vakaisala na uluna, ka me tabonaki na tebe ni gusuna e cake, ka me qai kacivaka ko koya, au sa sega ni savasava, au sa sega ni savasava. A veisiga kece ga sa mate kina ko koya, ena sega ni savasava. Sa sega ni savasava ko koya, me tiko ga vakai koya, me tiko ena ibili ni tikotiko ni nona vale. Sa qai wili oti na imatai ni noda lesoni. Na ikarua ni noda lesoni sa kune mai na iVola Tabu Vou, na ivola i Luke, tukutuku vinaka sa vola ko Luke, na kena wase 17. Tekivutaki na noda rogo lesoni mai na ika-11 ni tikina me yacova ni sa wili oti na ika-19 ni tikina. Kevaka sa kune, sa noqu itavi meu vakarogotaka yani. Ia ni sa lako ko koya vaka ki Jerusalemi, sa lako voli e loma, sa curu ki na dua na koro lailai. Sa sota kaya e lewe tini na tamata vukavuka, a ra sa tu vakayawa. A ra sa kaci ka kaya, I Jisu, na Turaga, ni lomani keitou mai. Ia ni sa raici ira ko koya, sa kaya vei ira, Dou lako ka vakaraitaki kemudou vei ira na bete. Ia ni ra sa lako tu, era sa vakasavasavataki. A sa dua vei ira, ni sa raica sa vakabulai, sa lesu tale, a sa vakarokorokotaka na Kalou ena domo levu. A sa cuva vakatoboicu ki na yava i koya, ka vakamolimoli vua. Ia sa kai Samaria ko koya. A sa vosa ko Jisu, ka kaya, Era sega ni lewe tini sa vakasavasavataki? Ia sa evei na lewe ciwa? Sa sega ni kune e dua me lesu tale mai me vakarokorokotaka na Kalou, ko koya duadua na kai tani oqo. A sa kaya vua, Tu cake, mo lako ga, a sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Me ceguva vakalougatataka na Kalou na nona vosa sa rogo rawa vei keda ena yakavi nikua. Qarava na Kalou ena masu, masu. Vinaka vakalevu na nomuni tiko na Kalou ena yakavi edaidai. Ni tiko vata kei keimami ena siga nanoa, ni tiko ena bogi edaidai, ni sa na tiko ga na Kalou. Na ikaono ni wase ni bogi me keimami tu mada vakadua ka rogoca na domomuni na Kalou. Keimami vakarokorokotaka na nomuni lewa kei na nomuni inaki. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula na nomuni tamata era kacivi me ra gusumuni Viti edaidai, gusumuni vuravura. Keimami sa rokovi kemuni, keimami kila na neimami vinaka e tu ga vei kemuni, o Jisu na inuinui ni bula. Keimami vakananumi lewe ni wasewase o Suva, na kena veitabacakacaka, na kena vuvale, na kena ivavakoso. Ena musu ni gauna keimami bula donumaka ka vakauasivi ira na luvei keimami. Vakavoqataki vakadua tale, vakamatatataki ka voqa vakaukauwa tale ki yaloi keimami na dina levu ni o kemuni na iwali ni leqa, kemuni na isau ni taro, kemuni na dina, kemuni na bula, kemuni na veika kece ga. Vinaka vakalevu na nomuni tiko ena yakavi edaidai. Nomuni vosa tu me keimami rogoca, keimami sa vakaiotaki keimami ki vei kemuni. Cavuti na masu ena vakarokoroko kei na vakavinavinaka ena vukumuni Jisu, na Luve ni Kalou, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Au cavuta saka tale ga na noqu vakabula ena loma saka ni nodatou wasewase a lomani ko Suva, ena loma saka ni kena veitabacakacaka vakaitalatala. Na ivavakoso eda tiko vata tiko ena yakavi edaidai, au sa vakabula tiko yani vei kemuni ka vaka tale ga kina ki na vuvale vakabauta mai na vanua duidui eda sema ka vakarorogo tiko mai kina ena yakavi edaidai. Ena siga Tusiti, siga Tusiti ga ena loma ni macawa oqo, au qarava kina na noqu veisiko e valenibula. Mai na vanua au curu mai kina meu gole cake na ANZ. Au tara yani na veiqaravi ena paying wards era toka i kea. Au curu vei iratou na marama na Beqa ward. Mai kea au sa gole sara vei ira na gone meu veiqaravi kina. Au tarai ira na gone ka ra tiko ena NICU wards. Sa kila tiko na vanua ni veiqaravi. Oti mai na NICU ena tolu na level e toka i kea. Au sa curu sara ki na nodra intensive care unit ka vakatokai na PICU. Au curu ga yani sa raici au mai dua vei iratou na liga ni veiqaravi. Ka sa signal-taka sara mai na ligana me vakaraitaka mai ni va na neitou gone era tiko ena neitou intensive care. Au lako na imatai ni davodavo, dua na gone yalewa e davo duadua toka. Au qaravi koya i kea, au curu sara yani meu sa gole yasana kadua, ratou davo tiko mai kina ratou na lewe tolu. Mai na kena ikarua, au gole sara ki na kena ikava, meu sa qai lesuva mai na davodavo, katolu ni davodavo. Koya e davo toka na katolu ni davodavo, sa via cauravou levu toka o koya. Na via tiko beka tiko na yabaki 7 se 8. Na gauna ga qai raici au yani kina, sa ka tagi yani o koya, e davo duadua tale tiko ga. Sa va yani qo na domo ni nona tagi. Au sega ni via mate. Au sega ni via mate. Au sa toro voleka yani vei iratou na cauravou gone yalewa nasi, eratou duri tiko i loma. Dua tale ga na vuniwai basika vata sara tale ga ena gauna au sa toro voleka e nona idavodavo, au tukuna sara vaqo vua, "Iko na sega ni mate noqu tagane. O cei o kaya ni iko na mate?" Au tovolea vata, "Iko na sega ni mate. O cei e kaya ni iko na mate? Iko na sega ni mate." Sa tagi o koya, sa basika ena vuniwai, sa basika tale ga ena marama tinana kei na nona itubutubu turaga. Kemudou na matasere, da dabe nikua baleta o keda da sega ni mate. Praise the Lord. Raiwai sega ni mate. Raiwaqa sega ni mate. Suva sega ni mate. Muanikau sega ni mate. Tamavua sega ni mate. Nadera sega ni mate. Burenitu sega ni mate. Emeni. Kemuni na luve i keimami, you are not going to die. O Jisu ena vuravura ni mate. O Jisu Karisito ena vuravura nei Viti ena gauna bolebole e donumaka edaidai. Emeni. We are not going to die. Physically, yes, probably. Ia na dina ni noda nuitaka na Kalou, o koya e inuinui nei Suva, e inuinui nei Viti, e inuinui ni vuravura kei na bula ni tamata e bula. Ni bula na Kalou, e keda eda na bula ni da vakabauti koya. Na sega ni mate luvequ, o cei e kaya ni o na mate? O Jisu ena vuravura ni mate. Vola Tabu a wili vei keda ena yakavi edaidai. Vunau ni Soro na kena wase 13 kei na wase 14, e rau talanoataka Sedusia ka vola na veika a yaco se na lawa ka vauci ira, e tauvi ira na mate oqo na vukavuka. veiqaravi me ra qaravi kina, mataqali veiqaravi me ra qaravi kina, kei na veika e dodonu me caka, me lai yacova sara na gauna sa ra lai rawata kina o ira na nodra vakasavasavataki se na nodra vakabulai. Na vakasama ni vukavuka ena ikarua ni noda lesoni. Lewe 10 na vukavuka kei na vanua eratou tiko kina. E tekivu na lesoni ena ikarua ni noda lesoni ena Luke na kena wase e 17, ena tikina e 11, au kerea meu wilika na kena vakaperitania. On his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee. O Jisu ena vuravura ni mate. Tekivu na italanoa ni kedratou talanoataki na lewe 10, ni a basika o Jisu ena dua na vanua e sega ni namaki se sega beka ni vakabauti ni o koya e rawa ni takoso kina. O Samaria vata kei ira kai Jutia, e matata tiko vei keda na italanoa eso e tu ena iVola Tabu, na vosa eso e vakayagataki. O rau oqo rau sega ni vanua veilomani se rau sega ni veiriti o rau. O ira era lako i Samaria, ko era tiko mai Samaria me ra lako i Jutia, na gaunisala balavu me ra muria, me rawa ni ra qai lai yaco kina ki na vanua era via lako kina, kevaka era via yaco e yasana dua. O Jutia tale ga, kevaka e via lako i Samaria, ena muria e dua na sala balavu me qai lai yaco na vanua e via lako tu kina. Io, me takoso i loma, sega ni rawa. Ulutaga tiko na yakavi edaidai, o Jisu ena noda vuravura na mate. Na vakasama ni vukavuka e noda ena yakavi edaidai, na vakasama ni mate. Bula tiko ga, sa mate. Dua na iyaloyalo e dau saravi ena vica na yabaki sa oti, au sega ni kila saravi tiko na gauna oqo sa sega, na Walking Dead. O ira na zombie, eda dau raica tu na kena itaba. Au qai vaqara tiko na noqu sa mo vakamuria tiko na lesoni qo, na cava na yavu ni kena buli na iyaloyalo qo, koya na Walking Dead. Sa qai mani cavuti tiko e vica na ka lelevu me rawa ni vakatavulica na tamata, se na ka e rawa ni vulica na tamata ena gauna dredre e lako curuma, ena mataqali bolebole e dau sotakaya, na vakatulewa kei na veiliutaki, ko so na ka kece qo era tovolei me ra biubiu vata, ka qai buli kina na iyaloyalo ka vakatokai tiko qo, koya na Walking Dead. O ira na vukavuka ena vakasama vakaivolatabu makawa, o ira sega sara ga ni ra tiko vata kei ira era bula vinaka. Kila o ira na vanua era bula kina, koya ga na vanua era dau maroroi kina o ira na wekada, sa ra biuti keda, sa lai dua na nodra vuravura. E a sa i koya me ra lai maroroi ka toka vakacegu toka kina. Nodra veibulubulu e sega ni tu e loma ni koro, so beka era dau cakava me vaka kina. Io, dua na kena iwase levu mai na ka eda vakabauta, sa oti na gauna ni nodra tiko vata kei ira era bula, o ira me ra sa ra vakatikitikitaki, ka ra lai toka vakacawawa ena vanua e dodonu era na maroroi ka wawa toka kina. O ira na vukavuka, kemuni na wekaqu, ya tale ga na vanua e kaya na iVola Tabu era dau biu kina. So kevaka o raica na vakasama ni vukavuka ena kena rai mada ga vakayago, o ira sega ni dodonu me ra tiko vata kei keda. Era na kacivaka tiko mai na vosa oqo, tawa savasava, tawa savasava, unclean, unclean. Kei na lali me ra tara tiko, dua, me ra tukuni ira tiko mai na vanua era tiko kina, kei na kena ikarua, me tarovi ira mai ra bula vinaka, me ra kua ni ra toso yani ena nodra vuravura. Ra kua ni ra toso mai. Sa ra qai vakatakilai ira tiko mai, mai na nodra qiria tiko na lali, kei na nodra kacivaka tiko mai na vosa ya. Era se bula tiko ga, sa tekivu luca na yago. Era bula tiko ga, sa tekivu ra biligi mai vei ira na wekadra, lewe ni nodra vuvale, lewe ni nodra itikotiko. Ya na vanua e bula kina e dua e vakatokai me vukavuka. Na Luke wase 17 e noda tiko ena yakavi edaidai, o Jisu, koya na ilati ka koto ya mai Samaria vata kei Jutia, e tukuni vaqo ni a takoso yani kina o koya. On his way to Jerusalem, Jesus traveled along the border between Samaria and Galilee. Lako i kea. Kena ibalebale na yakavi edaidai, kevaka eda vakananuma na ka draki bolebole e donumaki Viti tiko, kemuni na wekaqu, na Kalou eda vakabauta, o Jisu ko eda vakanuinui kina, o koya e tiko ena draki bolebole e lako curumi tiko ena gauna oqo i Viti. Emeni. E tiko o koya. Cauravou, goneyalewa, draki ni bula cava o lako curuma. Sega beka na inuinui me vaka na tuku ni yalo eso eda rogoca tiko mai na veibogi sa oti. Yacova mai na yakavi edaidai, o Jisu ena noda vuravura, ena vanua sara ga eda vesuki, eda bula duadua tu kina, e tiko kina na Kalou. E sega ni yali o koya ena vanua eda tiko kina, ka dina ga ni da biu vakatikitiki ena vakasama ni tauvimate e dui tauvi keda na veika eda dui lako curuma. Au vakamuria na italanoa me noda na yakavi edaidai. E curuma mai o Jisu na vuravura ni mate, na cava beka na kena ibalebale? Na cava beka na ka e via tukuna ki vei keda? Na cava e via tukuna ki vei iko na wekaqu ena yakavi edaidai? E tukuna na iVola Tabu ni da vakamuria na gauna sa curu yani kina o koya. Tikina e 12. As he was going into the village, 10 men who had leprosy met him. They stood at a distance. Na tu mai na ibili. Na tu mai vakayawa. Na vakararai tu mai ena dua tale na vanua, from their colony. Na vanua ga e vakatabakidua me baleti ira. Ni curuma yani na loma ni koro na Turaga, qai tukuni vaqo, o ratou na vukavuka lewe 10, e ratou a tu mai vakayawa ena vanua e ratou duri tu mai kina. Verse 13, and he called out, and called out in a loud voice, "Jesus, Master, have pity on us." Jisu, Jisu, kemuni na Turaga, ni yalololoma mai ki vei keitou. Ni yalololoma mai ki vei keitou. Na cakoso ena maliwa ni gauna dredre se na bula dredre era bula kina, o ratou na tiko vakatikitiki, branded as lepers. Era koto vakatokai me ra sa ra vukavuka ka ra tu vakatikitiki ena ibili, ena sega ni vanua era bula kina, o ira era bula vinaka. E ratou duri mai vakayawa ka ratou kaci mai ena domo levu me ratou kaciva mai na veivuke vua na Kalou. Viti, ena mataka, ena yakavi edaidai, vavakoso na wasewase o Suva. E sega li ni o koya e buli kina na macawa oqo me vaka koto oqo na kena irairai? Sega li ni o koya na kena oqori e bulia na nodatou vuvale na Lotu Wesele e Viti, me da tu vata kina vakaiwasewase 59, me da masu vata tiko ena loma ni gauna oqo? Kua mada ni da cegu, me da masu tale mada, me da tagi tale mada, me da rai cake tale mada, da vagolea tale mada na yaloda ki na vanua e dodonu me vagolei kina. Mai na vanua ni mate, mai na vanua ni rusa, mai na keivakamobula e tara na noda Viti edaidai. Kemuni na ivavakoso, e a takoso o Jisu ena vuravura ni mate, baleta ni ratou a tiko mai na ibili ni koro oya, e ratou lewe 10 na vukavuka ka ratou gadreva me ratou vakabulai. Emeni. Laveta cake tale mada na noda bula ni masu, Viti. Au rogoca ena vica na siga sa oti, ni tiko so era vakataroga tiko mai na veivakalotutaki ni cava. Au vakamuria vakalailai tale ga eso era comment tiko mai. Au sa vakavinavinakataki Suva. Era tiko yali beka na iliuliu ni wasewase, kemudou na veitacini vakaitalatala ena yakavi edaidai. Na ivalavala ca e tarai Viti e kena isau ni mate. Ia da qai vakavinavinaka ni duri qaqa na lotu. Duri qaqa o ira era lomana vakabauta na Kalou. Me vaqo na kena irairai. Let's shout and cry. Na lawa ni dua e tauvimate, kevaka e dua me sa vakadonui, me sa soli vua na consent that he or she is allowed to go back to the community, na bete me na lai raica rawa oya. Gauna sa vakadonui kina, Vunau ni Soro wase 14. Ena kau mai na vukavuka, ena lako mai na bete, ia rau sota ena ibili. Gauna sa lai raici koya kina na bete ni sa savasava, sa na qai tukuni vua, sa soli qo nomu ivola tara, o sa rawa ni na lesu tale vei ira na wekamu, lesu tale ki na loma ni matavuvale. O ratou na lewe 10, e gauna ga eratou kerekere kina, ratou kaci yani kina vei Jisu, sa tukuni sara vei iratou, dou lako, dou lako, dou lai vakatakilai kemudou. Dou lai vakatakilai kemudou vei ira na bete. Go show yourselves to the priest. E sega li ni kacivi keda tiko na Kalou ena loma ni macawa oqo, meda duri ka cakava eso na vakatulewa, meda talairawarawa ki na veika e vinakata na Kalou meda vakayacora? The call to that cleansing life, to na bula sa vakasavasavataki, e bula ni vakarorogo, e bula ni talairawarawa, e bula ni da vakaio vua na Kalou. The law says, ni sa dua sa nanumi ni sa bula, me qai lai kau mai o vukavuka, kau mai na bete, rau qai mai sota, me sa qai caka na veivakasavasavataki oya se na veivakadonui. O koya oqo, e se bera ni yaco na savasava, sa tukuni mada ga yani vei iratou me ratou sa lai vakaraitaki iratou. Kedatou na ivavakoso ena yakavi edaidai, na Kalou e bolea na vakarau ni noda dau rogoca na nona vosa ka cakava na ka e vinakati me vakayacori. Wawa ena loma ni tolu na vula, lai ono na vula, lai ciwa na vula. Cakacaka, sega ni saumi. Kere cakacaka i ke, kere cakacaka i kea. Sega ni vakadonui. E cava me caka? Talairawarawa, cakava na ka e vinakata na Kalou me vakayacori. Da lako tiko oqo, ratou na gone mai vale, ratou yali. Kemuni na vuvale, au vakavinavinaka ni da lako tiko ga mai. Eratou sega ni malele mai ki na qaravi Kalou keda na itubutubu. Eda toso tiko ga because we believe in him and we believe in his word. Na bula ni dau vakarorogo, na bula ni dau talairawarawa. Eda cakava tiko ga. Ena gauna ga eratou lako kina, tukuna na iVola Tabu, ena dela ni tauvimate, ena dela ni vakanuinui oya, kei na nodratou talairawarawa. E tukuna na iVola Tabu, ena gauna ga eratou lako tu kina, eratou raica ni ratou sa vakasavasavataki. In the name of Jesus. Vukei iko na wekaqu ena yakavi edaidai ni o tagi vei Jisu. E tu vei koya na kaukauwa me vakasavasavataki iko mai na nomu vukavuka. Whether it's drug, whether it's AIDS, e dua tale failing in your exams, na cava taucoko eda lako curuma. Vei kemuni na luvei keimami, keda na itubutubu. Na tuku ni yalo, rogo tiko nikua, se mateni tiko ga o ta. Se mateni tiko ga. E tu i vei na noda vakabauta na Kalou ena gauna eda dau tagi kina, kei na noda dau rogoca na ka e dau tukuna vei keda meda vakayacora. Na veivakasavasavataki ena gauna ga eratou rogoca kina ratou lako. Along the way, with their sores still on their bodies, e se tiko ga na mavoa oya, eratou sa raica ni ratou sa vakasavasavataki. Yakavi edaidai ciqoma na noda vakavinavinaka, da ciqoma tiko na vakavinavinaka na veibuli vou ni Kalou e vakayacora tiko ki vei keda. Toso na italanoa, vakamuria tiko na italanoa oqo na ka sa qai yaco. E dua vei iratou ena gauna e raica kina ni sa vakasavasavataki, o koya a qai lesu tale. One of them, when he saw he was healed, came back, praising God in a loud voice. He threw himself at Jesus' feet and thanked him, and he was a Samaritan. Na gauna e raica kina na cauravou oqo ka cavuti ni kai matanitu tani na nona vakasavasavataki, qai tukuni vaqo, qai lesu tale, me lesu tale vei Jisu, lesu tale vua na Kalou. Cava na ka eda vulica rawa e kea? Cava na ka e via tukuna vei keda na yakavi nikua na itukutuku oya? Na ivakasala, dou lako, dou lai vakaraitaki kemudou vei ira na bete. Io, sa mani suka lesu tale na cauravou oqo. Ena gauna vata ga e raica kina o koya ni sa vakasavasavataki me lai vakavinavinaka vua na Turaga. Tikina e 17, Jesus asked, "Were not all 10 cleansed? Where are the other nine? Has no one returned to him to give praise to God except this foreigner?" Na ka levu a yaco na itukutuku e noda tiko ena yakavi edaidai, kemuni na vuvale. Na cauravou e lewe dua qai lesu, e dua na vakacalaka e mai yaco ena vuku na italanoa e tiko oqo, era volavola na daunivolavola, era tukuna kina na there was a tragedy, e dua na vakacalaka. E mai yaco ena lakolako ni veikere bula kei na veisotavi oqo ena nodratou veikerei ka sa yaco na veivakabulai. Ia sa i koya ni a lesu e dua me lai vakavinavinaka, ka ratou sega ni lesu vata kei iratou na lewe ciwa. Na gauna e lesu kina na cauravou oqo, au vakamuria tiko na tale oqo, e a sega ni a biligi koya na Turaga, a sega beka ni sega ni cakava kina e dua na ka, tou na qai lai tara tiko yani, e dua ga na ka qai yaco. E a tarogi kina e tolu na taro. E sega tale ga ni saumi. Matai ni taro. E sega beka ni o dou a lewe 10? I vei o ratou na lewe ciwa? E lako duadua beka ga mai na kai Samaria se na kai tani oqo me mai vakavinavinaka. Na itukutuku e noda ena yakavi edaidai, kemuni na ivavakoso. E levu na ka e vakacalakataki ena cakacaka ni noda sa rawata na noda vakabulai. E so vei keda eda nuitaka na Kalou me cakava na ka eda vinakata. Tukuni yalo e rogo tiko ena loma ni vica na siga oqo. Tukuni yalotaki tiko na ka levu e cakava na Kalou, na veivakabulai mai na coqa, na veilaveti ena vanua ni cakacaka, na veisotavi ena mataqali gauna dredre eso e lako curumi. Eda marautaka na noda dau rogoca na Kalou na noda masu. Na taro e tarogi vua na cauravou ka lesu tale oqo, e sega beka ni lewe 10 era kerea me ra vakabulai? Io, i vei na lewe ciwa? Na vakacalaka e tarai Viti edaidai, e tara tiko na noda bula edaidai. E sega beka ni so na ka e vakacalakataki ena ilakolako eda lako mai kina, mai na 190 vakacaca na yabaki ni kena cabe na lotu ena noda vanua. Ena gauna e yaco yani kina na veivakabulai ni Kalou ena noda Viti, e sega beka ni so na vakacalaka e mai yaco ena ilakolako eda lako tiko kina. E kila na Kalou e dua na veicalati sa yaco. Au cavuta tale, a sega beka ni biliga na cauravou oqo. E dua ga na ka e a qai taroga o koya, i vei o ira na lewe ciwa? Mai na lewe 10, i vei na lewe ciwa? Vavakoso ena yakavi edaidai. Macawa ni veivakabulabulataki, macawa ni veivakasaqarai, macawa ni veivakalotutaki. E sega ni da lako mai vua na Kalou ena ka e baleti keda ga. Because of our needs alone, and then tend to forget the blessings that came from him who gives, you know, the healing. Sega beka ni o koya ya na irairai beka ni talanoa e tiko oqo. Na ka levu e yaco, e sa i koya, o cauravou, na cauravou kai tani oqo, ena gauna e raica kina o koya na veivakabulai, o koya qai lesu tale to the giver of life, o koya solia na bula. Emeni. A lesu tale o koya, qai lai vakavinavinaka. Na italanoa qai cavuti vaqo, veitaravi na ka e cavuti. When he saw he was healed, he came back, praising God in a loud voice. 16, he threw himself at Jesus' feet and thanked him. Qai lesu mai, qai mai vakavinavinaka. Na yakavi edaidai, na taro ga eda tarogi. I vei na lewe ciwa, i vei na vanua eda toso vata kece kina, i vei na vanua eda sa sega ni toso vata tiko kina. Na gauna eda vinakata kina e dua na ka, eda lako vata kece mai meda mai kerekere. Io, na gauna ni vakavinavinaka, vaka eda sa dui lutu, ka vaka eda sa guilecavi koya, koya e solia mai na ka ki vei keda. Sa vaka e talave cake na veivakabulai kei na veivakatorocaketaki e Viti. Sa vaka e toso totolo na bula ni vuli. Sa toso cake na kila ka. Io, sa vaka e yali ka guilecavi yani na Kalou. Sa vaka e vakanadakui o koya ka solia na veivakabulai kei na veivakalougatataki. Emeni? Kua ni o guilecavi koya e solia na bula. Na cauravou oqo e tukuni na itukutuku oqo e dua na ka levu e vakayacora. Instead of showing himself me marautaka ka ciqoma totolo na veivakadonui, me sa lesu tale yani ki na bula galala, na bula ni veiwekani vata kei ira na wekana, koya sa biuti ira tu mai, sega ni cakava oya, qai lesu tale me lai vakavinavinaka vua na Turaga koya ka solia vei koya na bula. Yakavi daidai, kacivi keda na cauravou, na goneyalewa, tama kei na tini, tama kei na tina, e sa i koya na bibi ni noda lako mai ka vakacabo isoro, da vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou. Eratou lako vata mai ena gauna ni leqa, ia na gauna sa yaco kina na veivakabulai, sa dua ga e lesu mai. E yaco tiko na leqa nikua baleta o keda vaka eda sa dui tautau tiko mai. Sa kaya o Ta e dua na ka, o Na sa vakatura tale e dua na ka. Sa toso o Na ena bula ni qaravi Kalou, o Ta e sa cakava tale e dua na ka. Ena gauna e toso kina o Ta vata kei Na, o ira na gone e dua tani tale na ka era cakava. Se ra sa toso beka o ira na gone ena bula ni qaravi Kalou, o Ta vata kei Na era se vakawelewele. Na yakavi daidai e taro o koya, i vei o ratou na lewe ciwa, sega beka ni o dua lewe tini. Suva ke dua na ka au vakatura ena ika6 ni bogi eda tiko kina. Ena noda lako tiko mai vei Jisu ni da vakanuinuitaka na bula e tu vua, sa kena gauna meda sa lako vata kei na bula ni qaravi Kalou. Emeni? Da toso vata, da cakacaka vata. Ta kei Na lako mai, da qaravi Kalou, da qaravi Kalou vata. Kemuni ira na gone, luvei keimami, da toso vata ena bula ni da qaravi Kalou. Dua na ka levu qai yaco eke, rua na veivakabulai e yaco ena italanoa oqo. Vakacavara tiko yani na italanoa oqo ena yakavi daidai, na noda rogo ivunau ena yakavi daidai. Most of the time we focus on ourselves. Most of the time we focus on the physical. Eda vakaraici keda, e center o keda, na ka eda gadreva, na ka e baleti au, baleta na vuli, baleta na cakacaka, baleta na veivakatorocaketaki, na ka taucoko. It's about us. It's about us. Ka vaka e guilecavi na Kalou. Ia na ka e yaco ena italanoa oqo, ni qai lai taro lesu tale na Turaga me tarogi iratou na lewe ciwa. Noda yali e kila na Kalou. Na noda vakanadakui koya e kila na Kalou. E kila o koya na ka taucoko. Na cauravou ka lesu oqo e lai basika kina na veitalanoa, ka lai basika kina na ikarua ni veivakabulai. Praise the Lord. Au sa vakarau vakacavara na ivunau ena yakavi daidai. Sa qai lai vaqo na icavacava ni talanoa. Then he said to him, "Rise and go. Your faith has made you well." Vakasausautaka mada na Kalou. Two healing took place. E rua na veivakabulai e yaco na dua vata ga na italanoa. Dua era ra vakabulai mai na tauvimate vakayago. Kena ikarua e lewe dua ga, not 10, only one. O koya a vakaio wale ga me lako mai, me mai tekiduru, me mai sokalou, me mai qaravi koya, koya solia vua na bula. Qai tukuni vaqo, tu cake, it was not a physical healing, it was an eternal and salvation received. Tukuni vaqo, tu cake, lako. It was a continuous joy. E sa i koya na bula vata kei Jisu e dau veivakatucaketaki. Ni da vakabauti koya ka lako donu mai ena ivakarau ni draki ni yalodonu, me da lako mai kina vei Jisu. Au sa vakacavara na noda ivunau ena yakavi daidai. Noqu masu tiko nikua, I am going to call couples and I am going to call families. Na vakasama ni noda lako vata, sa veisotavi dina tiko na Kalou. Sa rogoca dina tiko na Kalou na masu nei Viti. The problem is, we disagree when it comes to worshiping Him, when it comes to devotional life, when it comes to full commitment. Ia na vanua eda veicalati kina. Matasere, lagati dua na sere. Tou mai yavala ga, 242. Da toso vata vavala, kemudou tale ga na matasere. O keda taucoko, eda cuva taucoko ena vosa ni Kalou. Come down to the altar. Au kacivi keda meda lako mai vua na Kalou. Da mai duri tale mada, da vakaiotaki keda tale. You can come alone, o rawa ni lako duadua mai, na Kalou e ciqoma na nomu lako duadua mai e matana ena yakavi edaidai. Cavuta o koya na vosa qo, rise, go, your faith, your faith, your faith. Vakabauti Kalou, e vakabulai iko. Suva, lako mai vua na Kalou, lagati iko na matasere, na dua na sere. Lako cake mai ena yakavi edaidai. Ke o drau tiko vakaveiwatini, lako cake mai. Come in agreement. Drau vakaio vakaveiwatini, mo drau qarava tale mada vakavinaka na Kalou oqo. Ke dou tiko vakaveitamani, dou lako mai vakaveitamani. Da mai tu tale mada na icabocabo ni soro ena yakavi edaidai. Kaono ni bogi, na Kalou ena noda vuravura na mate. Na Kalou ena vuravura eda yali kina. Na Kalou e via vakabulai keda. Na vanua da mai kina, au sureti keda. Gole cake mai ena icabocabo ni soro se na vanua da tiko kina ena yakavi edaidai. Soli iko tale mada vua na Kalou ena yakavi edaidai. Jisu, vinaka vakalevu. Rawa ni lako duadua mai. Marautaka tiko na vinaka ni Kalou. Suva, Tamavua, Muanikau, Raiwai, Raiwaqa, Nadera, Tamavua, Burenitu. Lako mai vei Jisu. Vakavinavinakataki koya. Vakaio tale mada ena yakavi edaidai. O koya e nomu tui, o koya e nomu turaga. This leper that was healed, keda vaqo, e lako mai o koya qai vakavinavinakataki koya. In a loud voice, qai vakavinavinakataka na Kalou. Dou duri vakaveitamani, dou duri vakaveiwatini, dou vakavinavinakataka na Kalou. O koya ena nomudou vuravura vakaveitamani. O koya ena nomudou vuravura vakaveitamani, nomudrau vuravura vakaveiwatini. E tu kina na nona veikacivi na Kalou ena yakavi edaidai. Sogota na matamu, vakavinavinakataka na Kalou. Vakaio, vakaio, vakaio vua. Noda duidui. Tuirara levu, duidui kei Radini, tuirara levu. Vakatawa, duidui vata kei vakatawa. Dou soli kemudou tale mada vakaveitamani ena yakavi edaidai. Me rogo vei keda na vosa qaqa ni veivakacegui oya. Tu cake, lako, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Vakabauti Jisu. Ena dredre o lako curuma na veivakabulai e nona. Curumi keda na vanua tu kina. Vei kemuni na wekaqu na vanua ni sema tiko mai kina bogi edaidai. Na Kalou e via cakava e dua na ka levu. Ia sai koya me vakabulai iko vakayago, vakayalo. Not only the outside healing. Na nomu bula vakayalo, na kena rawati na veivakabulai. E rawa ni da vakabauti Jisu. Jisu. Vakaiotaki iko vua na Kalou ena yakavi edaidai. Jisu, Jisu. Jisu, Jisu. Vakaiotaki iko, vakaiotaki iko na wekaqu. Maroroya tale mada bula qaravi Kalou e loma ni nomudou matavuvale. Nomudrau bula vakaveiwatini, noda bula e loma ni noda vavakoso lotu. Sega li ni lewe 10? I vei na lewe ciwa? Kilai keda, raici keda na Kalou ena yakavi edaidai. Jisu. Aka. Ni na matasere. Rawa ni dou duri vakaveitamani, rawa ni duri vakaveiwatini. Da rogoca kece na vosa ni Kalou. Na yakavi edaidai. They were all cured from their leprosy. E dua e a vakabulai. Sega wale ga ni a vakabulai na yagona, vakabulai na yalona. A sega ni a marautaka ga o koya na nona vakabulai vakayago. Ia marautaka o koya, o koya e solia vua na bula ka mai vakabulai tale ga kina na yalona. Tu ena yakavi edaidai, ena ikaono ni bogi, macawa ni kena vakavoui tiko na noda ilakolako. O Jisu na noda inuinui, o Jisu ena noda vuravura na mate. Me kauta mai na bula, e kauta mai na inuinui, e kauta mai na qaqa ena yakavi edaidai. Keimami lako mai na Kalou ni keimami kila o kemuni na neimami inuinui. E cavuta na vosa o Pita me keimami lako tale li vei cei, sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula tawamudu. Kemuni na sala, kemuni na dina, kemuni na bula, o ira kece era masuta na yacamuni era vakabulai. Vinaka vakalevu na takoso ena neimami vuravura, ena kena dredre, ena kena bolebole. Mo ni vakabulai keimami. Era duri matamuni na vuvale, bula vakayadudua ena yakavi edaidai. Keimami vakabauta ka vakatusa na bula e tu vei kemuni na Kalou. Ni qai maroroi keimami, qai maroroya neimami vakabauti kemuni na Kalou. Me yacova sara neimami dui otioti. Ni lewai keimami taucoko, ni lewai keimami vakadua. Na bula oqo e nomuni, keimami vakarokorokotaki kemuni tiko na Kalou, vakalougatataka na yalo, vakalougatataka na vuvale, vakalougatataka na ivavakoso. Keimami sa nomuni ena vuku i Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni. Eda na tu cake tu ga ena kena lagati ena iotioti ni noda sere, ke dua vei keda na ivavakoso e tiko ena yakavi edaidai e gadreva na lakolako vata kei Jisu ena imatai ni gauna, o ira na noda italatala era tiko, era na kauti keda. Na Kalou e kila nomu lako duadua mai, e tarogi iratou na kena vo, eda vakavinavinaka ni da sa lako vata tiko ena noda qaravi koya. Emeni. Emeni. Lagati tiko na iotioti ni noda sere, sureta tiko dua vei iratou na italatala, turaga ni talatala ni tabacakacaka na Uluvatu, ena vakacavara na noda lotu ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. Vinavinaka levu ena bogi edaidai. Nomuni veivakarautaki na Kalou na Yalo Tabu vei keimami. Ni vakarautaka na nomuni talai me mai gusumuni vei keimami ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa bula, Turaga. Vinaka vakalevu na itukutuku keimami sa vakani ka vagunuvi kina ena bogi edaidai. Keimami sa cabori keimami vei kemuni, ni liutaki keimami, ni tuberi keimami, ceguvi keimami ena nomuni kaukauwa me keimami lesu, keimami lai qarava na itavi me vaka na nomuni veikacivi vei keimami. Vakalougatataka na nodra bula nomuni tamata, me ra lesu ena nomuni vakacegu kei na nomuni kaukauwa ena bogi edaidai. Me vakalougatataki kemuni o Jiova ka maroroi kemuni. Seroni kemuni na mata i Jiova ka yalololoma vei kemuni. Me vakanamata vei kemuni o Jiova ka solia vei kemuni na nona vakacegu. Ena yaca ni Kalou na Tamana, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu, sa noda ka sega ni mudu. Emeni. Vinaka, au taura saka na gauna oqo meu gusudra saka tiko na turaga na italatala qase, na veitacini vakaitalatala, na lewe ni wasewase o Suva, meu cavuta saka tiko na vakavinavinaka levu vei kemuni na neimami vulagi dokai. Vinaka vakalevu na itukutuku talei, na itukutuku e vosa kina vei kemuni na Kalou. Rawa me mai vakani kina o Suva, se vakani kina o Viti, ena yakavi vinaka edaidai. Keimami sa cavuta kina na vakavinavinaka. Sa masu tale ga ni wasewase, na veitacini vakaitalatala, na ivavakoso rabailevu ena loma ni wasewase levu ko Suva, ni na sobu tiko na nona vakacegu kei na nona veivakalougatataki na Turaga ena nona sa kacivi kemuni ka vakayagataki kemuni tiko ena cakacaka ni veiqaravi. Vosa e vica sa mai cavuta kina na vosa ni vakavinavinaka ni siga edaidai. Sega ni balavu, sa vaka tiko ga na kena levu. Vei kemuni ga na lewe ni noda iwasewase, na siga ni mataka era sa vakaraitaka saka tiko mai na noda iliuliu ni veivakalotutaki, na turaga na italatala mai Monikau. Ena tekivutaki tiko na noda tayabe mai vua na flea market, sa kerei tiko me 8 na kaloko ena siga ni mataka, na mataka lailai, 8 na kaloko, meda sota vata yani ena flea market, da lai veiwaraki e kea, oti e sa na qai lako mai na noda tayabe mai na flea market, me yaco mai na vanua ni veivakalotutaki eda veivakalotutaki tiko kina na yakavi edaidai. Oti ya era sa na qai mai qaravi keda ena vanua oqo o ira na tabana ni Ministry of Youth ena siga ni mataka. Sa i koya saka na porokaramu, sa kerei saka tiko ni sa kila saka tiko na ka mo ni vakaitavitaki kemuni kina ena vuku ni noda tayabe, ena noda valuta saka tiko ga, sa i koya na ivalu levu sa tu e Viti edaidai, sa i koya na wainimate ni veivakamatenitaki. Ni mai tiko saka, au mai vakamacalataka vakalekaleka vei keda na noda porokaramu ena siga ni mataka, sa vaka saka tiko ga na kena levu.